Hulbot, hulbot, mautot la, mautot. My God. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Ano daw, ano daw? Pag an flat may nagkikiwog-kiwog. Kita daw kuno dalo. Ba, patay. Flat pa gud. Waray pa gud dara nga kwarta. Hala, tara. Kuan na kita, unahan, bangin ada didto. Kuan. Dandan la anay. Dandan la anay ta. Sige, sige, sige. Dandan ta la anay kay waray pa kita barayad. Na, na, na. Harayo pa kita. Ba, harayo pa bali ita, oh. Oh, harayo pa kita. Anay, pare, anay, anay, anay. Stand, anay, stand. May bayot pa. Pambulig ito. Okay, umod gud man liwat. Bayot, makagkuan kita ini, makabulkit. Ano man? Ano man, ikaw madiskarte dito? Ano? Hulat, mauna aton ini. Sige, ikaw na la, kay mahilig ka man pinambayot. What? Di na anay ako. Sige, sige, sige. Hulat, diskarte ito, ha, nga bayot. Kay para kita makauli. Oo, sige, sige. Sige, kay ako la diri magbantay. Oo. Pare, da ka la, ha? Madali la ini. Hala, mao pa nga pisto. Di waray makita amon. Iya man niya. Sige, magkuan na kini. Ay, sa wakas, adi na gihapon. What? Uy! Psst, naglalagos ka! Dali, ah, kanina pa naghihinuga. My God! Ano? Dali, dali, dali. Ito, may naghihinuga dito, nakita. Ah, hinaya gud ako. Sobra nimo ka-excited. Ano, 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 God? Ano? Ano? Hulbot, hulbot, mautot la, mautot. Tapi, may darama eh. My God. Okay la ito, basta may pambulkit kamo niyan. Mabang-og pa gud. Ta, mabang-og man ini. Uy, uy, uy! Nag-ano kamo da? Nag-ano? Sige, pasaway, pasaway. Nag-ano kamo da? Nag-ano? Waray. Nagkuan la kami didi. Kalain mga kuan, mga daw basura. Ano man niya? Sige, sige. Pan-isda na, pan-isda. Mabang-og pa gud. Ano, nag-inano kamo dida? Sige, makali na kami. Ay, huwag ka nang kuan. Thank you. Ta, ay, manak. Ano ba yan? Ay, oo, oo, nalimutan ko na. Di ba nagsiring ako kanina nga dudublehon ko, tagpira an pagpabulkit? 50 gad la. 50. Times two, tapos tip, 100. Pwede na. Sige, makauli la kami. Pwede na ito. Ay, anay, anay, anay. Pakis, pakis. Ay! Panlalamot. Nayakan nga diri la maiha, adi. Kanina pa naghihinulat didi. Nayakan nga diri la maiha. Aw, kadi naman, ano na? May pambulkit na kita. Ano, pira gihap an binta? 200. Bang-og man nimo ba? Ah, ikaw daw, demonyo. May pambulkit gad, pero kababang-og. May daog dara. What? Mutot man la adto. Ano, pabulkit na kita? Nakalauri ha, kababang-og mo. Kababang-og mo. Ano? I can manage it. Ano, ito? Mautot na, mautot. Ano yan? Puta, mautot la. Ano? Mautot la, mautot la ako. Ata. Anay, anay, mautot la, mautot. Anay.